Wih, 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 ikan apa lur? Ikan apa lur? Hampir nyampak lur, jor-joran kita lur. Ya Allah. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Ini hari ini kita edisinya mancing basing yo, apa yang dapat. Tapi moga baik kita hari ini bisa dapat udang. Tapi ikan apa baik kita ambil kalau hari ini. Oke, lur, dipantengin terus, jangan lupa kawan-kawan subscribe like, comment, and share biar kita bisa keliling-keliling Oki, di mana best spot mancing yang bagus di Oki, di daerah Oki, Kabupaten Ogan Komering Ilir. Semoga baik apa yang kita dapat hari ini bisa bikin kita senang hatinya ya dah. Semoga baik Allah ngasih rezeki buat kita yang banyak, amin ya rabbal alamin. Pantengin terus, check it out. Oke dulur, kita ngetes tempat ini. Ada strike ikan apa di sini, kita coba dulu. Kita coba dulu ada ikan apa di sini. Kita biasa pakai umpan cacing. Umpan gitu. Umpan paling gitu. Paling ampuh nih. Cacingnya paling ampuh. Umpan paling ampuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada iwak yang makan. Ikan apa lur? Ikan apa? Strike lur. Strike lur, strike. Strike. Oke, mantap. Mantap lur. Mantap jiwa. Strike pertama, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hampir lepas. Strike pertama lur, hampir saja lepas. Strike pertama brother. Berengit. Pada ejak strike rengit. Aduh lur. Rengit. Nah, pokok makan ini.
lagi. Cocok ngerok perutnya. Strike berengit, strike berengit. Ikan apa ini lur? Berengit lagi. Aduh, banyak berengit. Banyak berengit lur. Berengit ini anak banyaknya lur. Pening pala kita lur. Dari tadi berengit terus lur. Dengan kancing ini bro, dari kancing ini juga ini strike berengit bro. Ini berengit kalau ini isinya. Nah, tidak ada iwak lain. Populasi paling terbanyak ini berengit ini cak. Gak sempat minum, gak sempat ngerokok lagi bro. Ngerokok dulu bro. Mati bro, nggak ngerokok bro. Asam mulut bro. Ngegas balapan buat. Tambah di kebut-kebutnya. Ada yang Valentino Rossi. Ya Allah ya Rabbi, ya Rabbi. Astagfirullah. Balapan hingga dia lor. Balapan. Valentino Rossi, Marquez, siapa lagi dah? Marquez, siapa lagi? Lorenzo. Ya Allah ya Rabbi. Ya Allah, berengit lagi ya kan ya. Astagfirullah. Strike berengit lagi lur. Nah, banyak nih ikan ini.
Kalau bau nggak muat ini ya. Ini nih konaknya bau. Rainya mirip dengan bau. Trek ini terus. Sudah angkat berengit ini. Ini lur, stek apa ini lur? Stek apa ini lur? Oh, ikan ini ternyata lur. Ikan coli lur. Mantap, ikan coli. Ikan colinya lur. Nih, besar lur, ikannya lur. Oke. Alhamdulillah. Mantap, mantap. Ini Shopee, ini Shopee, Shopee sekarang, ini Shopee, ini Shopee sekarang. Ikan apa ini? Ikan apa ini lur? Ikan apa ini lur? Ikan apa ini lur? Ikan apa ini lur? Ikan berengit lagi ya Allah ya Rob. Ikan apa ini juga lur? Ya Allah ya Rob. Ya rengit ini. Rengit lur, banyaknya lur, menimpa lagi tuh lur. Mantap rengit ini lur. Lur, sorry, tidak terekam nah. Strike double nah. Strike double ya. Ikan coli.
Oke, mantap. Lur, tipis nian no. Tipis nian. Sisip dikit lepas. Sisip dikit lepas, lur. Allah, sorry lur, tak rekam ya. Sorry nih lur, tak rekam. Tiga-tiganya ditarik ikan galau lur, bingung jadi lur. Nah, habis kah? Habis umpan ini. Bocaknya kita udah usah pakai pancing ini lah. Pening. Tiga ikut pancing pening. Tiga jadi makan ikan, bingung jadi. Tiga lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buat pancing dulu. Bingung. Tiga ditarik ikan. Mano, nak ngangkatnya lagi. Muang umpan deh itu. Ada orang ini dari ini. Strike rengit terus. Maka banyak rengit ini. Nah, cerita nih. Itu banyak rengit. Rai. Ikan apa lur? Kencang, tahu ikan apa? Ini kencang. Tidak tahu ikan apa. Ikan ini lagi. Serindit lagi. Ini kan mudik ini kan sak biasa kalau mudik nih. Ikan lele kan kalau mudik nih. Kalau mudik nih ikan lele biasanya brother. Kalau mudik ini ikan lele. Wih, lepas. Wah, strike. Lele lah. Kalau mudik nih ikannya besar pasti. Hampir jam 5 lur. Dia balik.
ini? Ikan apa tarikannya ini? Ikan apa ini? Ikan apa ini, lor? Ya Allah. Ikan si hitam, lor. Ikan si hitam. Mantap. Ini cocok jadi ikan hias, lor. Ini cocok jadi ikan hias. Jauh. Selindipnya jauh. Ikan serindit lagi, duit. Banjir strike serindit. Ya Allah, dalamnya makannya.
lagi lor, kayaknya dapat lagi lor. Tahu ikan apa lor, ikan ini lor, tak tahu ikan apa. Serendit lagi lor, ya Robby. Alangkah banyak kau nih kawan. Astagfirullah, paling ngaco kayak gini. Ya, strike ended lagi. Banyak ini yang ringgit dang ini berarti. Banyak ringgit dang ini. Malak-malak angkatnya loh. Isi sebanyak ini ringgitnya lah. Jangan narik ini. Wih, ikan apa lur? Ikan apa lur? Hampir nyampak lur, jor-joran kita lur. Ya Allah. Wih, wah. Pas lur. Ah. Besaknya lur. Cus. Hampir nyampak jor-joran. Astagfirullahaladzim. Ada patin lur. Ada ngapalah patin makannya kecil ini. Aduh, kayaknya kecil pula tadi lur. Nah, beneran. Giliran tangkap ikan besar itu. Yang kecil. Dah, jadilah lur. Oke lur, mungkin sekian dulu video dari kita. Hari ini kita narik ngerindit kalau si keudang tidak narik. Jadi pantengin terus video kita untuk berburu udang lagi besok. Oke, jangan lupa kawan-kawan di subscribe, like, comment, and share biar channel ini berkembang terus dan kita bisa mancing terus. Oke, hobi mancing jangan lupa subscribe Kelakar Pemancing. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.